Masithandaze. Let's pray. Bawo wethu osemazulwini, our Father who is in heaven, malingcwaliswe igama lakho. Hallowed be your name. Ubukumkani bakho mabufike. Let your kingdom come. Intando yakho mayenziwe nasemhlabeni njengokuba isenziwa emazulwini. Your will be done on earth as it is in heaven. Siphe namhla isonka sethu semihla ngemihla. Give us this day our daily bread. Usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Ungasingenisi ekulingweni, sihlangule enkohlakalweni. Do not lead us into temptation, but deliver us from evil. Ngokuba bubo bakho ubukumkani, namandla, nozuko, kude kuse emaphakadeni. For yours is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Ningalibali ukumamela iingoma zethu, our songs, on Spotify, Apple Music, nazo kuzo zonke indawo apho umculo umanyelwa khona. And don't forget to support us on Patreon by taking up a Patreon membership. Link in the bio. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!